Lëtzebuerg, mäin Numm ass Jerry a mir sinn hei op der Battle List! Aight, MC op menger lénkser, presentéier dech. Southboy Diddeleng, Long Live X. Aight, MC op menger rietser. OG, Props un MCB John Seko an Stadtkultur Match. Aight, virum Match ofgemeet, dat G fänkt un, éischten Tour, let's go! Dass ech haut Mammelëns bréngen, hues du bestëmmt erwaart. Mee ech muss dech enttäuschen, well haut ginn et Bars. Keen Nack Klatsch an d'Genéck, mee Bars bis deng Nues brécht an du un dengem Blutt erstécks. Ech rappen vill Style, well dat Kand gëtt vum Jux bis zum Doud geféckt. Fir dat was du mam CT mëss, solls du dech schummen, well sinn ech fäerdeg mat dir, slees der wéi kooperativ Holzfäller, dir fält zesummen. Mä ech battle haut géint de Softboy, aka Owein Hengel. Ech ginn als Fils de pute vernannt, wann ech mam Owein hängen. Ech stellen dech op e Stull, wéinst menger schluer Mask kanns du mech net erkennen. Fesselen dech un de Plafond, schëdden Benzin op dech an nach bevir ech dech verbrennen, kicken ech de Stull fort, well da gesäit en den Owein hängen. Ech schéissen Punchlines an treffen exakt den Nol. Deng Textsécherheet ass esou sécher wéi de Karius am Gol. Ech sinn um Wee fir op, ech sinn um Wee fir op den Troun. Highlight an sengem leschte Battle, dem Kallas säi Kléngeltoun. Ech versklaven een MC nom aneren, ech behaapten et, Alen, hal deng Fress, du krus vum Kallach puer Schellen, do mierkt een de Gout méi Zänn wéi s du Gehierzellen. Ech zéien um Spliff, dat hues du gesot, dat eenzegt wat däi Zizi mengt, Jeez, dech an eng donkel Strooss. Ech si mat senger Frëndin um Chillen. Surfer huet erausfonnt wou mir grillen. Hie kënnt einmal grad gelaf, hie kënnt mir ze no an ech froen hien, Oh du Schwuchtel, hackt et? Ech huele säi Kapp an schlotzer géint den Dësch. An eemol, an zweemol, an dräimol, fuck, et géif ëm engem Spill op Baskets! An dann kënnt, dann kënnt hien mat senger Mamm viru menger Dier den Hierk an hatt kritt Fäischt. An eemol, an zweemol, an dräimol, fuck! Nee, haut gëtt et kee Leonidas Punch méi, haut schloen ech an seng Fress bis hatt stierft. Ech huelen e Messer an stiechen an seng Titen. Saupo freet sech, elo kann den Hunsel endlech doheem kiffen. Du drénks Krombacher an mengs du fiers en elektresche Van, dain Auto ass héchstens an elektreschen Zänn. Ech ginn der Schellen well s de grad sou frech wars. Du setz Programmketten an d'Netz an du mengs du wiers den Webstar. Ech ginn der Kicks an du fliits bis op England. Deng Mamm gëtt gegangbangt am Bang Bus. Check dat an du hues dat gesinn. Deng Mamm huet mat Blosen vill ze dinn. Waart, waart, waart. Krom, Zänn, Webstar, eng Blosen. Mais Team huet sech zerstéiert an bewisen, du bass net ee vun dengen zwee leschte Géigner, du bass deng zwee lescht Géigner kombinéiert. Time! Time! Mat Kaméidi fir MC! Éischten Tour, Southboy. Am léifsten, also als éischt, dass Owen Hengel net Owen Hengel ass. Am léifsten hätt ech du als Stripper, well mat dir kann een näischt ufänken wéi en eidele Clipper. Ech sinn zwar net Medusa, mee ech fannen du misst gestengegt ginn. Putain, deng Kappform, ech hunn nach ni sou eng Merde gesinn. En plus deng Stëmm sackt wéi en Hond dee grad billt. Du hues hei näischt ze sichen, wéi deemools op dengem Ultraschallbild. Wéi op dengem Ultraschallbild. Du hues d'Frisur vun engem dee Shisha mat Selbstzündkohle fëmmt. Dat nennt een Haram, du Komeschen. Däin Papp dreift et gär mat Down-Syndrom Päerd. Ech kicken dat Päerd wéi s du feelentwéckelten Embryo mat Schitz rausfliss. Schonn deemools änels du engem Affer aus dem Auschwitz. Du gëss vun an du gëss an Indien vu Gausen geraped. Jo, ze han do keng Recher, mee am Verglach zu där ëmmer nach méi. An vu virun 90 Joer wärs du Schwuchtelkand hei am Land Gueule cassée genannt. Time. Time, mat Kaméidi fir Southboy. Zweeten Tour, Ak G. Du réichs no wéi bei d'Shisha Bars, ech fécken deng Mamm an d'Shisha Bars. Wat bass du fir en Dommen? Ech weess wars dech opreegt. Deng Mamm huet sech eng Shisha kaf mat d'Hoffnung, dass ech méi oft bei iech heem kommen. Ok, fänke mir elo un. Ah, easy. Ech bessen dech haut, hues dech ni méi an d'Bette likt traus. Best Géigner schiessen wéi deng Handballschëss, dat geet schif aus. Du Handballspiller. Du Strutz! Handballspiller si schwul! Mat Ausnam Bazooka Bruce. Mir hunn eis ofgeschwat, 7 op 7 op der Street fir eng Kläpp. Du Schwuchtel bass mat dengem Handballsteam komm fir en Handballsmatch. Dass Rapper heihinner kommen déi schwul sinn, kënnt méi oft vir. Nilo. Mee esou eppes hunn ech nach ni erlieft. An zwar huet sech den Hurensohn seng Neel gefierft. An fir déi Leit wou mengen dat wier gelunn. Kuckt iech dat mol selwer un. Ja, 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 du Schwuchtel. Du kanns frou sinn, d'Leit dierfe schwul erliewen. Deng Zukunft ass verstoppt hannert 100 Dieren. Du muss just déi richteg wielen. So net alles leeft gutt an dengem Liewen, wéi wëlls du sou eis Schäiss erzielen? An der Schoul gëss du gemobbt, du géifs am léifste stierwen. Also fänks du un wéi eng Pussy der deng Neel ze fierwen, mat der Hoffnung et gëtt bessi méi Faarf an däi Liewen. Verkackt. Jebote. Ech ginn an de Studio, huelen op an man béis Saachen, du gees och an de Studio, fir der deng Neel ze maachen. An wéi ech matkrut hunn, ass deng Ex Boxer an bei all Sträit kriss du Männer Fäischt. An dat ass de Grond firwat s de ausgesäis, ma sou wéi s de ausgesäis. An so net, du waars de Mann an der Bezéiung, well dat wier gelunn. Oh wein, souguer wou s du hatt ficke wollts, hat hat Boxen un. Ech vergewaltegen deng Ex, entjongferen hatt, well ech sinn de Satan. Ech fécken hatt sou krass, nom Sex gesäit deng Bettwäsch aus wéi de Fändel vum Japan. Lo gi mer bësse méi seriö, les gars. Alles wat op der Bühn gesot gëtt, bleift och alles op der Bühn, richteg? Richteg. Mee du Hurensohn hues mäi Brudder Mahmed am Privatchat Nigger genannt. Fënns du dat witzeg? Mee well s du eng grouss Fress hues, hunn ech der e Schwaarze matbruecht. Komm, so em dat Wuer an d'Gesiicht. Brauch net, well se weess, se wäert däi Kifer briechen. So nach eng Kéier dat N-Wuert zu engem Schwaarzen an ech verspriechen, mir dréinen an American History X ëm an de Schwaarzen zwéngt de Wäissen vum Buedem ze friessen. Ech hunn dech geféckt, du Diva, an gläich beim Judge kann de Leo soen, ma wéi der wéis et mëss, dir gutt, an hu mer nach ee Jux an der Liga. Ech ginn hei och d'Gewënner raus an fir dech hunn ech nach eng Szene. Dat ass däin Trouschtpräis, an zwar e Lack fir deng Neel. Zweeten Tour, Southboy. Du kriss vum Balmin senger Frëndin gelutscht an du schwätz vu Bruderliebe. Halte Bruder wéi s du, versetzen ech meng Bruderhiebe. Jo, an Almin, du wëlls onbedéngt dem Stroossenimage gerecht ginn, obwuel d'Stroosse wat bei deem wat s du mëss der kee Recht ginn. Jo, AKG ass keen G, éischter abstrakt Comedy G, éischter Lëtzebuerger Battle Rap Dagi B. Du bills hei ronderëm, du bills hei ronderëm a mär wëssen all, Hënn déi bille bäissen net. Du kriss der gläich an d'Schnëss, du wëlls mat Kollege géint mech gewannen, mee gi kee Féck op är Spaste. Fir mech alles domm Kanner, well ech sinn iech ëmmer e Schratt viraus wéi de Roadrunner. Jo, du wärs sou gär de Lëtzebuerger, de Lëtzebuerger Farid Bang. Ok, Tschernobyl-Fress hues de jo schonn. Ouni Balmin de Boss, de Kolleg ass jo amer, iwwerliefs de am Game keng Sekonn. Well de Balmin ass net nëmme däi Brudder, hien ass och däi Manager an iwwerhëlt d'Ghostwriting. Ouni hee kéips de haut mat ongeféier 3 Zeilen. Hien erkannt, hee suergt dofir, dass de unerkannt gëss. Ouni hien häss de mat denger Schnëss 6 bis 7 Bluddergëss. Jo. Wou ech, scho wou ech kleng woar, woar ech méi savage, méi savage wéi de Stewie vu Family Guy. Du bass, du bass éischter fein a schei, du méchs sou wiers dope, du bass héchstens beim Sniffe vun dengem Mamm sengem Tanga steif. Time. Time, Matt Kaméidi fir déi zwee MCs. Website fir de Battle ze judgen. Ech fannen et war eng zimlech kloer Saach esou. Du hues Lines bruet esou, mee et kënnt mer vir als häss dech net wierklech virbereet. Bei him kënnt mer vir als hätt en sech virbereet. Hien huet vill Homies déi jäizen, dat weess ech, man, mee och esou seng Lines ware gutt, man, deelweis zwar wierklech getraff. Bei där ass et, man, bereet dech besser vir, man, esou, weess de, komm gutt, well du has schonn Zeene wou ech mer geduet hunn, dat leeft, man, mee dës da war leider net genuch, dofir ginn ech der 2 Nullen un. Een een Dag, back aus Lisboa. Jo, jo, wéi gesot, e bëssen schonn eng kloer Saach. Du hues zwar däin Text gehat, e bëssen gestumbelt esou, du has e Konter, has dann keen Choke, mee ech, dat ass eben Konter Kappféck. Mee jo, kloer Saach, Studio Best Line of the Year. 2, 0 un den Lucky G. Seko! Ja, fir mech och, wéi dir der scho sot, du wierklech béis, has wierklech béis Saachen, du och bëssen op eppes opgebaut, mee huet eppes gefeelt esou. War vläicht schonn Saachen, wou mer besser gefall hunn, mee et war op alle Fall ok. Mee du hues zerrissen. Ka kee Lëtzebuergesch méi, well ech méi an Däitschland do bettelen. Gudde Battle, ja. Gewënner vum Battle, Actu!